Joto hasteni lukurokno no chobani chibai. Tei tini ang Facebook Live ni bisingtwi jotono ang call khainai, joto political parties ni adongrokno call khainai ang koboknai. Chini Tiprasani permanent solution ni je movement, jotono chwng Tiprasa rok realize khaikha je chwng chini habo chwng solution nango. Tabuk kendra sorkar jeta chwngno 6 mas ni bisingo khlai rwnai hinwi waida khaimani. A waida no 18 mas bising pura khailiya, tini 20 mas kawi bo pura khailiya. Ang yathek lam himwi nai khani dukho no sorkarni phunuknani baidho wngkha. 9 tarikho chwng Delhi o Jantar Mantar o dhorna khainai. Already bubagra bono sahorkha, taisingo bo sahorkha. Ang fully cooperate khainai, fully tongo, khabo khaikha. Tei bo nije bo phainai. Tei chini Maharani mananiya Lok Sabha ni MP bo bo phainai hinwi bubagra sahorkha. Gahai phano joto political parties ni adongrokno no, jetomo Tiprasa rokni bagwi se o movement. Aboni bagwi joto adongrokno no ang o je movement o phainai khorang thansa wngna bagwi sorkarno Tiprasani manthaino rwsidi hinwi chap rwnani bagwi borok joto phaithung hinwi ang borokno officially ang letter rohorwi bo koboknai, mail khai bo koboknai, hai phano phone khai bo tabuk koboknai. Hinkhe phaidi, tabuk ani yago porcha tongo oro Tipra Motha, BJP, CPM, IPFT, Congress, joto political parties ni adongrokni number tongo, joto political parties ni no khorsa kwnwi no ang kok sakarnai, phiyaba letter khe jotono rohornai. Hinkhe phaidi, puila o chwng Chief Whip of Tipra Motha Party, nini Tipra Motha Party ni Chief Whip Bidhan Sabha ni chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi bono puila call khailani. Hinkhe boni yagulo tei khoroksa leader Tipra Motha no khainai. Boni yagulo, borom gwnang sir, ang David Murasing, ang Chief Whip chini Da Biswajit Koloi MLA bai kok saima tongna bwlai. Yes, yes. Hinkhe sir, chwng tabuk je movement khaimani, obo agulini simi Delhi, omo Tiprasani movement hinwi uansugwi ang kaisa chikonsa initiative nawi nai flag, India ni flag twinai Tiprasa wngwi nai ang tini choba khaikha. Go choba khaitani o sir norokno ang request khaio, Tipra Mothani wngwi norokni response bahai abono request khaina bagwi ang call khaimani tak live o. Bo to belai kaham initiative. Ang to age bo saksa ma sakha media tei, social media tei. Mo to belai kotor initiative hwnwi ma tagi mane Agartala to Delhi Pedal Yatra. Mo wngkha actually mo birat sahos bepar no. Tomo ang uansugo chini dophani bagwi Takhuk David je bo initiative nakha, o kaisa oitihasik. Aboni bagwi chini Tipra Mothani joto borokno loge tongo, obo nini loge tongo, obo kuno sondeho kwrwi. Khai chwng muchungo, chwng to aro participate khaina to muchungo. Haphano kau sam tongmani bagwi hoito ba kuna kuna babe nairok rohor laikha baksa, hoito ba baksa Delhi o thang chubainai, omo rok kwbangma tongo, thangnai uansugwi tongo. Jotono, jotono tongo, Tipra Mothani joto MLA rok ni logi tongo, ebong mo to tamo wngno abo to saimanya, tobe khe chwng jeswk baksa chwng chesta to ma khlainai bwla. Ang bai ang joto borokno sana muchungo, David loge Tipra Mothani joto MLA no tongo, abo kono doubt kwrwi. Chwng most welcome bono, tei belai belai hambai ma sao. Bo hai khe kotor initiative nawi je chono chini bwkha bachajaknai moto Delhi o thangwi abo mambo mabwi abo ulo si ang khe maso maya tong manwi ya tong abo ulo si, kintu chwng je chesta khai tongo je bo nwng je babe hard work khai tongo oboni ang no belai appreciate ma khai ta. Hambai, hambai sir, hambai sir. Hambai. Hambai sir. Hambai, belai belai hambai sir. Thank you, thank you. Hambai. Hwnkhe phaidi norok boni reaction khlai ma khna, karon omo to Tipra Motha ni chwng fight khailiya, Tiprasa ni fight khaio. Aboni bagwi phaidi tei khoroksa Tipra Motha ni no call khai phinai, borom gwnang montri tei chini borom gwnang Honorable Minister of State, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Sir, ang David Murasing, nini nwphayung, hwnkhe chwng Facebook live o tongo tabuk, joto media o tongo. Hwnkhe sir, chwng Agulini simi Delhi jora himwi thangmani, obo to Tiprasa wngwi se tabuk ang himwi tongo, kuno political party ni wngwi himya. Hwnkhe hai phano o jagao, sir, norokno 9 tarigo phaina bagwi ang je kobokmani jagao, o jagao sir norokni kaisa kisisa message rwna bagwi ang orno nono call khaijakmani. Kisa sadi sir. Ni logi bo riwi tongo. Ar oboisoi phainai salo teibo strongly chwng logi rinai. Je jaga chini Tiprasani hamkrai tongo hwnkhe chwng a jagao hor kai hor logi ready tongo hai se. Hambai, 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 hambai sir. Hwnkhe borok bo phainai hinwi sahor baikha, hwnkhe tabuk tei khoroksano chwng call khainai. Hwnkhe tabuk phaidi chini borom gwnang sir, BJP ni chini minister Da Bikash no call khainai liono, chini borom gwnang minister sir Bikash no. Hwnkhe boni pore chwng BJP ni adong tei khoroksa kwnwi no call khainai. Boni yagulo chwng CPM, IPFT, Congress, joto party ni leader no chwng call khailaiano. Boni mane chini dophani bagwi borok tamo uansuk, borokni khugo chwng khwnalaiano. Tei waisa try khainai. आप जिस व्यक्ति तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं, वो इस समय आपकी नहीं ले पा रहा है। कृपया बाद में Khe jak bo duibar call khaikha, receive khailiya, jodi call back khaikha hwnkhe bini feedback khlaino. Receive khailiya khe tabuk to alada matter. Hwnkhe phaidi tak borom gwnang MLA chini Sir Rampada Jamatia bono call khailai phinai. 7005768938. Kheno chini Sir Rampada no ang ta call khai tongo. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वो इस समय व्यस्त हैं। Oh, bo call cut khai rwkha. Hwnkhe